Ezingxoxo zijolise ekuthomalaliseni imisindo nokujongana ngezikhondo zamehlo phakathi kwabemi beli nabo basuka kumazwe yasemantla weAfrika. Abo baqashisa ngezindlu zabo bathi abalali buhlayo emva kweziganeko zodushe kuleveki. Ngela xesha bengicinga zirubber bullets ndiye ndoyika, but bengoyiki kakhulu because I thought it was something eyenzeka kude. So after ndivuswe ngulo mntana, that is when ndiye ndoyika kakhulu ba kuyatsha and kuyagqaywa amatye. It was not safe for umntana wami omncinci benimphethe plus nalo una 4 years because kaloku amatye ayagqaywa. Asiphangeli kodwa sincedwa ngaba bantu bathi mabahambe apha. Isivisa kabuhlungu kakhulu thina because siphila ngabo babhatala irente. Umasipala umemelela inzolo logama kusashukuxwa isisombululo. Certain sectors of the community being unhappy about the presence of undocumented foreigners and foreigners being responsible for a lot of the drug use. That was the allegation. And since then, and since community meetings that have happened, it's now turned out that they have an issue with all foreigners, and not only the undocumented foreigners. Umkhanelwa obanjwe ngesithyolo sodushe uye wakhululwa inkundla emva kokutyityimbisela umnwe. Kwiindaba ze-SABC ndingusiphiwe wobasi kwanokuthula ePletteberg.